Við í árunum viljum setja 5% kolefnisskatt á allt bensín fyrir bifreið og flytja enn færri bensínknúnabíla og fleiri rafmagnsbíla. Leggja fram lög sem banna innflutning og framleiðslu plastpoka og láta fjölnota taupoka koma í stað fyrir. Er þetta ekki alþingismaðurinn frá KKK? Að henda rusli? Það sko greinilega ekki úrst að kjósta þau. Við í Áróru erum á móti styttingu framhaldsskólanna. Allir nemendur eiga að geta valið hversu lengum tíma þeir eyða í menntaskóla. Við viljum að allir framhaldsskólar bjóði upp á bæði 3 ára og 4 ára nám. Finnst að Ísland taki ekki á móti nógu mörgum flóttamönnum. Þess vegna viljum við lofa því að ef þið kjósið okkur, þá munum við taka á móti minnstakosti 400 flóttamönnum á ári. Kjósið Áróru! X-i Áróru! X-i Áróru! X-i Áróru! Við kjósum Áróru!